Etu tai la gola te tu na, apun khan tu na dikhe, enika saishe koile na, hoile bi enika enika gola te. To etu enika enika press kura time te tu guti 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 dikhi ase. Mane chubole pare ase enika guti na. Aru etu brother la maiki ase. Apun khan bi sabi. Iman aram para bi bohibo napare kena tai na. Theng khan tu eman sabi na, hat theng khan tu. GPay number aro scanner tu opor te di kena ase. Morom para para tak tu scanner te pathai dibi. Kile GPay etu tu limited hoi jai. 20 bar transaction hoi jaise koile tu bon hoi jai na ek din karne. Hoile bi etu scanner tu hoise koile business account ase. Etu tu ketia bi limit nathakibo. To ami para tak scanner te pathai dibi koi kena request kuri ase. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, first of all, brother la naam koi dibo. Brother la naam tu Alokito ase koise na? Alokito. Aro tai tu mane baba hoi jaise. Tai la maiki tu ase. Aro tai duijon la bacha chutu chutu duita ase koise. To bacha tu bosti te ama baba khan para loi kena bohi ase koise. Aro tai tu actually ki hoise koile tu cancer hoi kena ase, hoile bi doctor para ki koi ase, tai khan ketia bimar hoi jaise, nohole bi etia doctor ki kuribi koi ase, etu tu moi najane na. Karne tai la maiki ke olop etu explain kuribole dibo. Aro ekta koi dibo ki tai khan tu Atuphu bosti la ase koise na. Atuphu bosti laga. To apni olop mota tu kinka bimar ase etu olop explain kuri dibo. First tu tai last year para bimar hoise. To ek saal adha hoise. Etia tu tai la treatment hoise. Aro doctor khan para tai la gao bishi bia ase. Etu para first treatment di thakina etu piche te chemo dibo koise. To moi khan tu dukh mani ase, family khan bi moi ke, moi jun ke saina naparo jaise. Etu para tai khan bi moi jun ke kiman modot kurise, kuri dise na. To etia tu ni manu khan ke ni request kura tu mota moi jun ke eni modot kuri dibi koina tai khan ke koi ase. Moi khan tu hajira kurina kha manu ase, etia tu tai ke sabo napara na. Enka hoi jaise. To ni manu khan ke ni morom para tai khan la prarthana bi lagi ase. Etu para ni morom para mota moi jun ke modot kuri dibi koina etu tai khan ke koi ase. Chalo, thik ase, thank you. Iman dukh pai ase tai aro khasha time te bi iman kiba hoi ase. Aro first tu tai etu gola te ekta operation kurise koise na? Etu phuli kena etu side te ase. Etu 2 mohina enika hoise koise etu operation kura tu. Aro tai la body te na enika tai la gao te enika mane eni enika nadikhe sa time te tu na. Hoile bi enika chua time te tu bitor para guti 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 form hua ase koise. Cancer laga na. Aro etu para hardi na? Hardi tak bi. Hoi, hardi te bi spread. Hoi, hardi te bi spread hoi ase, enika bi huni ase. To tai iman komjor ase, etia tu chemo bi dibo naparibo. Etu karne tai 1 week nishina rakhi kena etu piche te sabo koise na. Hoi. To 1 week nishina yate enika tai khan la under te thakibo observation te. Ena hoi kena tai laga chemo start kurile bhal hobo enika koi kena ase tai khan ke. Hoile koa nishina tai la ama baba ase, hoile bi bura buri hoi kena bosti te thake. Mane kheti bari kuri kena kha manu ase. Brother ase, tai bi tate thake, maiki tai jun bi, hoile bi hajira kuri kena kha he ase. Aro tai jun etia tak kiman treatment loi kena enika ahishe. Eni khandan khan para china jana, well wishers khan para tai duijun ke help kuri kena enika etia tak treatment enika lobole pari ase. Hoile bi etia tu tai laga chemo start hobole, nohole etia treatment continue hobole tu tai duijun laga hat te tu eku nai hoi jaise. Etu karne tai duijun la family para moi ke phone kurise, amu ahi kena, brother ahi kena help kuribi koi kena, hoile bi asol tu etu moi ke koa nai. Etu apun khan ke hi koi ase. Kile tu moi tu khali tai duijun la news apun khan ke dibole he ase. Nohole tu moi tu eku dibole nai tai khan ke. Dia tu apun khan para hi tai duijun ke dibole ase. Etu karne moi tai duijun laga on behalf ekdam hat bi enika kuri kena apun khan ke request kuri ase. Apun khan video para sa aro nijor suku para ahi kena sa tu bishi alag ase de. Etu karne apun khan, moi nijor suku para sai ase, brother kiman dukh pai kena ase, moi nijor dikhi ase. Aro eku kuri dibole bi napare na. Etu karne morom para apun khan Kumti ase, 10 taka tu kinka hobo, 20 taka tu kinka, enika nokoribi. 10 taka hobi, 20 taka hobi, 100 hobi, apuni khan prarthana kuri kena brother ke pathai dibi na. Etu poisa para brother dawai kina khaile tu kile bhal nahobo? Apuni khan la blessing etu para tai dawai sawai nohole bi kiba etu para hi tai la ghor bitor te gusile kile bhal nahobo na? To na apuni khan enika prarthana kuri kena brother ke help kuribi. Plus jodi apuni khan dibole nathakile bi prarthana te bishi dangor brother ke yad kuri dibi koi kena request kuri ase. Aro ekta, apuni khan jodi dibole napare, dibole mon ase hoile bi nai na, etu video share kuri dibi. Kunba sathi khan logote, khandan khan logote, hoise koile apuni dibo naparile bi tai khan tu dibo paribo bi pare na. Etu karne enika video share kuri dibi koi kena request kuri ase. Bacha tai chutu chutu bacha duita ase koise, tai duijon tu video te tu anibo napare, kile bosti te ase. Tai duijon la photo tu moi thumbnail te hoile bi, video bitor te hoile bi, tai duijon laga photo tu hoise koile tu screen te display kuri dibo. Aro itya tu apuni khan laga osor te ahi jaise moi khan tu. Etu karne 2 din 3 din rukhi sai kena apuni khan la blessing tai duijon la opor te kinika ahibo, etu sai kena apuni khan ke aro moi update dibole, jaldi update dibole try kuribo. To GPay number aro scanner tu opor te di kena ase. Morom para para tak tu scanner te pathai dibi. Kile GPay etu tu limited hoi jai. 20 bar transaction hoi jaise koile tu bon hoi jai na ek din karne. Hoile bi etu scanner tu hoise koile business account ase. Etu tu ketia bi limit nathakibo. To ami para tak scanner te pathai dibi koi kena request kuri ase. To iman sabi na khabole bi napare kena enika iman dukh kuri kena bohi ase. To apuni khan brother ke, brother la family khan ke yad kuri dibi apuni khan la prarthana te, aro apuni khan laga financially help bi bishi lagi ase, etu apuni khan ke thank you janai di ase. To aji moi la video tu yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi, aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye.